Tabe, iya engkai mopa tomatoanna, aja lalo kasi carinna tomatoatta. Seandainya ada orang tua yang dijual 1 miliar, welli ammakku, 1 miliar, 2 miliar, welli. Alamari orang peraku, palisuaka pe mamakku kue. Tabe. Saya meyakini bahwa ko deni gaga tomatoatta, tattutu ni pintuna suruga sidi, laleng tama suruga sidi. Sappaki baba laingi. Tapi tabe, banyak sekali orang-orang sukses karena memperhatikan orang tua. Banyak sekali profesor-profesor di Makassar, orang tuanya di Tete Aji, nakkattai pole Juppandang jokka subuh, lettu bawa Tete Aji, bawi mai majjama tomatoanna, nakaddaui, nabawi, napalisu memang, "Mak, kalisu memang, mega urusakku." Ih, aga je tu, anre mukko jolo kada. Aja na, Mak. Lo metto, Mak, Mak, mewaki sita. Orang dari Jakarta, sengaja dari Jakarta, ada teman saya dari Jakarta, setiap bulan nakkattai lisu matteru lo telle, lo ke bawah sappa makna, nabawi makna, itu lisu memang. Idi, sibolani itu tomatoatta, sibola mopi tomatoatta, de napaja itu tabenta-benta, tagerak-gerak tomatoatta. De gaga tomatoa ibal. الحمد لله الذي شرف الأنام بولادة سيد الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Yang saya hormati Ibu yang mewakili camat, yang saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Desa Leppangeng, para kepala dusun yang sempat hadir, Bapak Imam Desa Leppangeng, Desa Lautang yang sempat hadir, ibu-ibu dari Majelis Ta'lim, saya lihat banyak sekali baju seragam yang sempat hadir pada malam ini. Para alim ulama, tokoh pendidik, yang insya Allah semuanya akan dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus sahibul fadilah Syekh Sayyid Muhammad Abdul Khaliq Al-Bani Suwaif dari Kairo yang sempat hadir di tempat kita ini. Mungkin ada yang bertanya, manengka tau lain-lain natiwi. Itulah sebabnya kenapa saya terlambat hadir di tempat ini, nasaba upanrei bembe nange purani issa, mengka cia messo. Sisenna yakkareng si Kamboja, aganrusu siro Kamboja. Akhirnya wita jangiwi. Ini ja setengahna sera mana cia messo ero. Terpaksa lo nak podangi makkada, lo ka jolo jokka koro mammulu ah. Jolo, jolo, tajekka, tajekka. Ya, akhirnya makkonyo masija. Memang beliau adalah orang Arab asli. Mungkin ada yang bertanya, manengka lettu Belawa sore. Ini orang, saya tidak mengingatnya lagi karena satu minggu yang lalu, pengkallo boleh kade, ada bait Anwar Sadat, naruntu anana koro deni sama bahasa Arab, kade. Aga napoi, lari tama, kato sapa ki kapang, bahasa Arab. Massuna, de wisseng rupai, kan keja tau ye. Inta Anwar Sadat? Aiwa, ana Anwar Sadat. Matteru lo kaddauka, nabauka. Liwa lampena janggo'na ro wettue. Setengah ni ero, setengah ni. Purani ukellu sesa. De' madega cerita, de' to napahang. Niga suro lokko. Ternyata dia bilang, "Anwar, anta ma ta'rifni? Anwar, kau tidak mengenalku lagi?" Ana nasitu, saya lupa kau, siapa kau? Ya. Akhirnya dia memperkenalkan diri, "Ana Muhammad Abdul Khaliq, sahibak, zamilak fil Azhar." Saya adalah temanmu, sahabatmu yang pernah kuliah di Al-Azhar. Ya, kita ketemu pada tahun 1993. Urekenni 93, usiruntu 2024 mani. Siagani taung ero? 31 taung di? Ya. Ya, 31 taung. 31 taung. Ya, herangi nanae ko boleh naseng. Sibuatte ero, ka sibuakku naseng. Anu kaje matoa ladde ni nenek-nenek ero macauni aja rasa malakul maut. Ya. Jadi, siassikolakku ero. Teman saya di Al-Azhar, pertamanya saya kenal, dan saya anak Indonesia yang pertama dia kenal. Ya. Akhirnya, setelah saya kembali ke Indonesia, ternyata pergaulan itu dia kembangkan-kembangkan, bersahabat dengan anak-anak Indonesia, sampai menikah dengan orang Bekasi. Engka anakna dua, tapi massarang. Ya, ini ketua di Nasar, aku makur janggona. Syuf ya Syekh, ana qultu lak, huwa mutallaka, yani lahu madam mutallaka, asyan es, al hurma ya ma yibga tani asyan lihyatuhu 2 meter. Upodangngi makkeda, ka, upodangngi tauwe makkeda, engka benena tapi massarangngi gara-gara 2 meter janggo'na. Dia mau ke Jakarta, dia ke Jakarta, dari Mesir dia langsung ke Jakarta, ketemu dengan anaknya di pesantren, tapi hanya bisa bertemu dengan anaknya, tapi de' nasiruntu sibawa benena. Ya, enaro tappai talipongngi, makkeda lo bawana Juppandang, talipongngi ko Haji Abdullah. Lo na Juppandang, boleh aku tiket, segera terbang ke sini. Ya, lettu ikkoe siminggu ni maka ai gokang iya tauwe melo ipaserre. Essa kada gore kaluku aga ni sicoco. Podanni ya Syekh. Ahsan syai taruh singkan waju. Yang baik, yang terbaik bagi kau sekarang ini, kau ke Sengkang. Fi wahid ma'had, ada satu pesantren di situ terbesar di Sulawesi Selatan, namanya Pesantren As'adiyah, fi Singkani Wajo, wa fi Macanang. Lazim taruh hinak, tashuf al ashkalul ma'had hadha, law tuwafiq inta taskun, law tuwafiq tirja ila Masar. Saya bilang, lao ko jolo kuro Sengkaro, pesantren As'adiyah Pusat, mite keadaangnge, engka to yaseng Macanang, ko sicocok ko koro, onrono. Ko de' musicocok, lisuno lo kampong. Tappa makkutana podakki. Kanja ladde pakkutanana. Kada ko meko ponro ka, pabbene ka. Malesh. Ana utarjim. Ana qultu lahu, ya Syekh Abdul Khaliq, law inta turidu an taskuna fi Singkani Wajo, tfaddal shuf hal hajat fi Singkan, wa ba'den law tuwafiq taskun ala tul. Walakin law mas tuwafiq, lazim tirja ila Masar. Wa inta taqul li, law inta ana askun fi Singkani Wajo, zawwijuni. Zawwijuni, pabbeneka. Cawe podaki. Irnangnge wettukku mallaleng pole kuro tame laleng, podani kaga mani musappae. Namo lima. Ya. Dewa bonga-bonga, mattongeng-tongekka, kammana melo mallakkai ara. Ndaftarki ko Pak Musa. Ya. Ya. Penre gereja limatta. Kaga melo. Dewa je, dewa je, wa ucap kallura moki tu janggona. Cinampa kalluraki, namagerta sero ko pura kalluro. Ya. Ini, ya. Talebana kode aja na tama. شوف يا شيخ، هم موافقات، يعني، اللي تختار، يعني، اللي ما، لو تبغى 10، ما في مشكلة، 10. Saya bilang, melo, sepakat maneng melo ipubene. Namo 10 macinna ya, alamanre. Iya. Ya, hadirin yang saya muliakan. Inilah tandanya pendidikan itu tidak mengenal umur. Ini teman saya. Saya satu bangku di kampus Al-Azhar Kairo. Tapi tatanai gare, beliau itu kelahiran berapa? Beliau kelahiran tahun 1966. Berarti macone Pak Musa. Macone Pak Musa. Siccoi anu kue. Jolo Ibu Sarra pa macoapi. Pak Laming lebbi-lebbi pa. Ya, siumuru laisang. Bene, ipatapparengngi hai. Ya. Kelahiran 66. Artinya, di Al-Azhar itu banyak orang-orang yang, teman saya itu pada gurutta, pada saka. Siumuru, Kak. Sibaka makkuliah, tapi itu saking pentingnya ilmu pengetahuan. Ya, tidak mengenal umur. Saya pernah ke Uzbekistan, ya, saya pernah ke Uzbek tahun lalu. Ya, saya mengunjungi beberapa universitas di Uzbekistan. Di semeseng Uzbekistan, sideppena Tajikistan. Ketupat gula jago, petinju hebat yang namanya Nurmagomedov. Petinju bebas itu yang juara dunia itu, kampungna ero. Atau Uzbekistan itu kampungnya Imam Bukhari. Imam Bukhari. Ya, kemana koro kampung yaseng At-Tirmizi, Al-Bukhari, Samarkand, yang sering kita dengar semua namanya. Saya sempat mengunjungi tahun lalu dan beberapa universitas saya kunjungi. Ternyata yang sudah menjadi, saya datang ke situ berkunjung, ih, ternyata rektor-rektornya semua pintar bahasa Arab. Setelah kami perkenalan, memperkenalkan diri, kami bertanya, "Min aina tata'allam bil lughatil arabiyyah? Min aina ta'rif lughatil arabiyyah?" Dari mana kau tahu bahasa Arab? Jawaban mereka, "Nahnu khirrij minal Azhar." Kami adalah alumni dari Al-Azhar. "Oh, sana kam. Tahun berapa kau selesai di Al-Azhar?" Dia bilang, "Saya masuk tahun 93." Ternyata diingat, diingat, ingat. "Oh, ini mi temanku yang dulu." Ternyata dia sudah jadi rektor di beberapa universitas itu. Sudah letting kami yang sudah menjadi rektor di beberapa universitas di Uzbekistan. Ya. Ini saya sampaikan sebagai motivasi kepada anak-anak kami. Jangan pandang umur. Kita juga orang tua kadang terseret dengan pola pikir bahwa aja nani passikola anak, macoa-coani je wita, makanja kapang ki pabbene bani ro. Ya, jangan. Alangkah baiknya kalau ada kesempatan, mereka tetap menuntut ilmu pengetahuan sampai di mana pun. Ya, saya sebenarnya sangat berharap di Belawa ini generasi sekarang ini sudah akan muncul generasi-generasi yang akan melanjutkan pendidikannya di Timur Tengah. Ya, ero iya generasi kuro, macawe ni, macawe ni. Artinya macawe ni, matoa ita bani sibuakku tuane. Ya. Kemudian generasi setelah Haji Amiruddin, Haji Amiruddin juga macoani. Setelah itu generasi, ya, anak Belawa sekarang yang ada di Mesir itu, anaknya Ustaz Iqbal, Jiqbal, perempuan, Nabiha, sudah tingkat 4 di Al-Azhar. Saya sebenarnya berharap ada yang lahir dari pesantren Hilaluddin Bola Serae ini. Ya. Siapa tahu ada yang mau berjuang. Kebetulan kami ini adalah, saya termasuk ketua Ikatan Cendekiawan Alumni Timur Tengah di Sulawesi Selatan. Kamana melo Mesir, tidak perlu terlalu ragu bahwa de ululus. Ya, idi mu ketuana. Ko idi ketua biasa, wedding moki dipalulus. Namuni marekka-rekka bacata. Sebab anggota. Ya. Mudah-mudahan pimpinan pesantren, Pak Bulang, Pak Musa, ya, kalau bisa ke depan ada anak-anak kita ini yang bisa dikirim. Kalau tidak ke Mesir, ya, ke Sudan, ke Yaman, ya, atau ke Maroko. Ya, banyak sekali peluang-peluang sekarang ini, peluang beasiswa, ya. Tidak menutup kemungkinan aja tuli makkeda to Bola Serama aja iya, boleh kok aja. Aja. Anak pakkampo-pakkampo manami mancaji profesor sekarang ini. Jarang anak tau sogi mancaji profesor. Jarang anak tau sogi, anak pejabat. Cedde nama tinro. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita rayakan ini adalah bukti kecintaan kita terhadap Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya lihat sudah banyak sekali perkembangan, termasuk kelompok Palanra, kelompok nelayan, lore-lore, lore kore, ya, pengembala dipimpin oleh Haji Tamrin. Ya. Denre patu takkejeng, akkeda agi senna iya toples keje. Ya, Masya Allah, luar biasa. Saya maulid kemarin malam di Paropo, Maulid Akbar. Maselekka. Engka koro tello hiasanna te pada ni, pada loppona bola-bola itu nonro nak muda domeng. Takka tappa jero yalengi ustaz e. Terpaksa ko caramaku waccellekengi makkeda, "Jakke ya metalengi e, mammotoro matu kesi." Alhamdulillah, de najaji nalekka. Nah. Ya. Ini bukti kecintaan kita terhadap Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani wajabat lahu syafaati." Barang siapa yang mencintaiku, kata Nabi, wajabat lahu syafaati, wajib i nalolongeng anganro-anroakku matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, yasengnge anganro-anroang, rekomendasi, ya, disposisi, surat keterangan, itu yang disebut dengan dispensa, apa namanya, rekomendasi, syafaat, anganro-anroang. Ya. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat, iyaro sininna nabie, ya, sininna nabie pura maneng riwereng ri Puang Allah Ta'ala seddi paddoangeng ibayar langsung, itarima langsung. Ya, pada-padanna Nabi Nuh alaihissalam, 950 taung maddakwah, de nasiaga tau melo mateppe macceriwi ajaranna Nuh. Sampai-sampai Nabi Nuh langsung berdoa pada saat itu, "Rabbi "La tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Purana nabaca paddoangenna Nabi Nuhung, "E Puang, aja lalo tapalabai seddie bola kapere cokko-cokko ri lebo'na iye linomu." Langsung bosi, de nappettu bosie, gangkanna lempe. Ya, kabu maneng kampongnge, lollo bolana pakkampongnge ya maneng. Itarima paddoangenna Nabi Nuh alaihissalam. Demikian halnya dengan nabi-nabi yang lain, yaleng maneng paddoangeng langsung dibayar cash ko napparelluanni. Tapi ada riwayat yang mengatakan iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro riwerengengngi ro paddoangengnge ro nacarinnaiwi. Nacarinnaiwi. Nadiki-dikiwi. De nengka nellaupi ri Puang Allah Ta'ala. Naparekaiwi nasaba magai makkeda Nabitta, "Iyepa matu melo pakai iyaro esso ri munrinna pi Puang Allah Ta'ala. Ri padang mahsyar pi matu iya melo wello jataku." Ya. Iyanaro riaseng syafaatul kubra. Iyatona maladde riellauwe ri Puang Allah Ta'ala, ko purai battauwe, ibacai paddoangenna iyaro. Keti ibaca ko purai battauwe, tabe ibu-ibu majelis taklim, apa sih doanna ero? Wallupai, aga? Ya Syekh, ad-du'a ba'dal azan, ish? Napala'mu? Ya, napala'. Useha. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa as'alullahumma maqama mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Yellau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi tanrere iyaro, tanrere iyaro posisinna Muhammad ro. Ipatarakkai. Ya. Ab'asullahumma maqaman mahmudan. Ipenrei pangka'na Nabitta. Pada saat itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi kewenangan oleh Allah, tajelloni, tajelloni niga surona Puang Allah Ta'ala, niga melo mujello, langsung tama suruga. Paling yolo najello koe Pak Musa. Alena maneng mursui. Nomoro dua Pak Bulang. Nomoro tellu anakna Wahab. Iro nangnge pabbacai ko. Aka mana leppo cawana tai munri la anakna Wahab pale. Aminati binti Wahbin. Ya. Amole nami cawa to. Ya. Pura rijello Pak Musa, Pak Musa pemang, surona Puang Allah Ta'ala, iya mi ka batolli. Akkeda, tamano Pak Musa, asa iko timmurusi mauli. Tamano, akkeda Pak Musa, iya je kessi. Muanu ma je pajo-pajo ma. Natanya je tu iya massumbang Aji Tamring, punggawana pakampi sapingnge. Ya. Engka to keluarga e pole aga senna koronang ero, Atia. Ya. Pole macero ro. Pada imana mero massumba pole aju bissu e to kampuatangnge. Imana mero massumba ro. Ya. Onregana sumbanganna malappo bakoro. Bakoro. Ya. Surona Puang Allah Ta'ala, iya mi ke bawa tajello nase makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh Musa, eh Musa, jello ni. Niga melo murenre, tama sirenre maneng no ria." Ndo. Arenre maneng ni. Jadi tabe, imonri pi matu, tarenreng parasaka, ah? Melo pi cappu tau. Ya. Sirenre maneng tau. Ya. Inilah yang membuat kita selalu ramai menghadiri peringatan Maulid, majelis taklim, sipakainrenreki, iyaro maladde senna ilelluro. Sirotte-rotte ammetai matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, nanagala matokki kasi pattolo. Iyaro maladde ri lelluro. Nasaba ko pakkasiwiatta mani pada melo irennu attama suruga. Imonrina panynyilai onroi. Nasaba magai to massempajang bawang. Okko masiji taye, Allah Akbar. Toli laingnge ha podaki yengerang. Laingnge yengerang. Mate ni, karonangnge kaddo barikku. Petto je na marellu je ro mate. Massempajang ro? Ya. Apalagi ko massandala baru ki lo masiji e. Allahu Akbar. Biasa muncul di rakaat madua. Ingerang sempajangnge. Ingerang sandala baru e. Ya. Ya, biasa. Biasa iya walami ya, ko engka gaga usappa de ulle runtu, loka massempajang. Ya, ko loka massempajang, podakki biasa runtu ko tahiyya e. Allah, kejero pale ko lebo'na lamari utaro ro. Ya. Artinya, iyaro parengngeratta lao ri Puang Allah Ta'ala, ko to massempajang, ye bara i cangkiri, ai, bori-borina mi cangkiri e nonroi. Tallise. Ya. Inilah yang saya mau, apa namanya, sarankan kepada kita, terutama yang sudah berumur. Macuani tu umurutta. Macuani umurutta. Ya. Tataroi malise sempajatta. Ise'na sempajangnge de gaga laing kecuali arengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Arengngerang. Ya. Tania gaya-gaya tapi arengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak menutup kemungkinan, ya, Ustaz Wahyudin imang ko masijitta e, tapi mabelai kanja'na kualitasna bere sempajanna iyaro tauwe monriro, makmungngero na iya Ustaz Wahyudin. Nasaba magai, maladde'i maccaca arengngerangenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Tabe, macuani. Macuani. Aja na nairo ripikkirisi makkeda nita mokka ga je yanu lo mabbere jama, nita mokka ga yanu lo mammajelis taklim. Ah, jangan. Tanyana wettunna iyero. Labani. Tanyana wettunna kapujiakki. Tanyana wettunna meloki yaseng. Yang kita kejar ini adalah bagaimana ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ini bisa berkualitas. Malise. Maccaca arengngerangetta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Demikian halnya di luar salat, ya, isaliwenna sempajangnge, takurang-kurangi ni bicaratta. Ya, pappeso-pesauni tuli maccarita, carita borro, maccarita degaga ise'na. Tabe, narapini wettunna to mappunnai bilang-bilang. Narapini wettunna to mabbaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Narapini wettunna ibaca istighfar e tabbekka 1000 siesso. Ko de to naga tajama. Meki lo maggalung, nakenna toni asam urat. Meki lo maddare, menre toni tekanan darah. Lebbi moro massikkiri. Ko tulle bacai, ekkuele, ekka 1000 astagfirullahal azim wa atubu ilaih. Masya Allah. Mabelai angke'na iye tu masoli, na iye lino lolo lise. Aga je dui tuli lellung, ilellung dui, dui, dui. De mato to sogi. Tabe. To maddare mato, to makkampi sapi mato, to jokka mato mappagguru, to jokka mato mammajelis taklim, tapi ko pura subuh to massikkiri mato ri bolata atau ri masigi. Insya Allah. Insya Allah. De to matau mate. De to matau mate. Biasa ya ko engka kareba menre di Facebook e, menre ri WA e, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mate si anu, mate anu, mate anu, apero ba langsung itu. Oh, isa masiji mo. De mariga mate. Tau makanja mo pakkasiwiang nakko Ramalang. Tau ikhlas mo. Tau mega mo pappedecenna na. Apalagi ko jaji ni wija-wijanna. Tanu ri mate, taroni mate. Ya. Tapi uppanna engka kareba makkeda mate anu. Ya. Iyami nalo masiji e ko bosi nalepa maccino. Biasa masela-sela ka sedih. Utajeng-tajeng karebanna, karena kareba biasa makkeda, "Wai, wettunna mate ya anu bali liwe' tan ana yakka." Matana ladde' nase yakka ya anu wettunna mate. Magai, aga memang nase. De memang je nengka nassempajang. Yolli-yolli lo mammaulu, de nengka. De nengka na tertarik. Alabbireng mo maddomeng. Ya. Ini. Tabacai istighfar, ekka 100 ko de tulle 1000, ekka 100 na. Ya. Kemudian pura iyaro tabaca si assalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Iko tulle baca salawat e kasisebbu, kasalawaki kasisebbu lao ri Nabitta setiap hari. Ko arawengngi kasisebbu, ko araweng, ele sisebbu. Ko de tulle 100 na. 100 na. Ko de tulle 100, ko tellu na. Ya, apa mega ada turusu. Kemudian zikir yang ketiga itu, yang ketiga zikir yang kita selalu amalkan itu kalimatut tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, tabe di, tabe. Upodakki yewe nasaba inilah yang diamalkan oleh seluruh tarekat di seluruh dunia. Di seluruh dunia tidak lepas dari tiga ini. Pada lain-lainmi modifikasinna, lain-lainmi modele'na tu, tapi intinya tiga. Pertama istighfar, yang kedua salawat, yang ketiga kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya. Iya, wettunna melo tarima gaga usompa kasi lo Malaysia. Sompa ka lo Malaysia. Padahal pura moka na pak guru-gurutta riolo. Pura mo tarima ko gurutta ero, tapi engka si tau makkeda engka ketuana Asia di Malaysia, lo kasi ka Malaysia, tarima iyaro. Ya. Pura biasa ro melo ka ibayat, wellau ya ka tabe, saya mau dibayat. Saya mau terima itu. De na melo, de na me patarimai ka. Siai. Aka magi ta chat patarimai ka, nasa purani mutarima. Iya. Siana je nengko tarima, de nengka kasi, de nengka je anak-anak ma je. Asa de purani mutarima. Ka de nengka nasa pura. Akhirnya lama kelamaan kada ka de kasi nengko tarimai, patarimai lalo na itu sikiri itu. Asa taroni pale, patama semmu. Tama. Oh, na ibayat, tarima iyaro. Ternyata wettunna napagguruanni, nappa wengngerang makkeda, "La, iye pale pura napaggurakka gurutta mali wettukku melo Mesir." Coba bayangkan, tidak kenal syekh yang ada di Malaysia itu, de nissengi gurutta mali, tapi dia tahu bahwa ternyata ini anak sudah terima. Ya. Semua tarekat saya pelajari tidak keluar dari tiga ini. Tidak keluar dari tiga ini. Ya. Dan memang fadilah-fadilah yang telah dijelaskan beberapa ulama, ya, sangat luar biasa. Istighfar saja itu diamalkan, wih, fadilahnya itu nawerekki Puang Allah Ta'ala anu yellaui, namo de tellaui nissa tu Puang Allah Ta'ala parellutta. Ya. Ada satu riwayat, ya. Syekh Ahmad bin Hambal. Ini Syekh Ahmad bin Hambal adalah imam besar, pendiri mazhab Al-Hanabila. Ya. Suatu ketika, Syekh Ahmad bin Hambal ini, de nissengi magi je, namakalele ladde perasaakku, melo ladde ka salai kampongnge. Meka lo kursi de kamporo, de wissa keda gara-gara aga. Tertari ladde lo koro. Akhirnya dia berangkat. Tidak ada tujuan. Jokka bawammi, pada matoi direkeng misalnya makkeda, "Maka je tappa macenni ladde atikku. Maka lo malangke. Ya apa je ga urusakku ku malangke, tapi melo ladde ka lo malangke." Akhirnya lo malangke. Lettu ikoro kampong ero, narapi sempajang assara, tama sempajang assara. Metta-metta ti katakkamenye i. Aga je urusakku ko de je gaga. Narapi mangaribi, massempajang mangaribi. Narapi issa, massempajang issa. Iyaro pakkampongnge koro de gaga missengngi makkeda iyena yasengnge Asy-Syaikh Ahmad bin Hambal. De gaga pahangngi makkeda to panrita maraja i. Walhasil pada waktu itu, iyewe Syekh Ahmad bin Hambal e purana issa, tappa loni mabbiring-biring koro sudu'na masiji ero. Ya, tappa mette i puddoja. Niki je dojane masiji ta e? Pak Bulang? Ya. Tappa mette i puddoja. Ih, ya Syekh, mamnu an tanam fi hadzal masjid. Eh Syekh, kau dilarang tidur di masjid ini, tidak boleh bermalam. Ukhruj. Ukhruj min hadza. Ya. Kau harus keluar dari masjid ini. Kada Syekh, tega nak monro kasi. De je ga sajiku koe, masa de harus keluar, tidak boleh bermalam. Ya. Akhirnya Syekh Ahmad bin Hambal ini Messu pole ri masiji ero, kebetulan engka si wiri-wirinna koro, koniro kasi elo mappalebba. Tappere ro, kada kona pale liu-liu. Awe, kasi pabbula pemeng. Ya. Doja keddi, doja keddi. Ya. Heh, musyana qultu lak, la tanam fi hadzal masjid. Saya sudah katakan, jangan tidur di masjid ini. Kenapa kau masih baring di situ? Katega kaje millau. Saya mau bermalam di tempat ini karena tidak ada keluargaku, degaga siajikku, detopa gaga duiku. Kada de, kau harus keluar dari sini, tidak boleh. Ya, terpaksa keluar kasi. Messu pole ri masiji ero, malala-lalangi maccenne-cenne, nitai, ka pabbalu roti. Yokke koro diperhatikangi pabbalu roti ero. Iya pabbalu roti ewe, akkutanai, "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam. Maza ta'mal huna?" Aga tapogau koe? Akkeda degaga. Meloka mabbenni, tapi degaga wisseng monri mabbenni, loka koro masiji e paccecere pabbulang. Asa tegani pale mabbenni ke degaga, mina papusika. Asa de, ko meloki mabbenni, macenning mua atitta, koni bolaku mabbenni, engka mo kamara siddi kore laleng, ditonroi liu-liu, miki liu pale. Akkeda Syekh Ahmad bin Hambal, "We, terima kasih ladde, terima kasih ladde." Mabbenni na tu, mabbenni na. Ya, tamani, itai. Oh, mabbenni na. Dasar, naperhatikan itu maddoti ero nange ero, marroti ero tauwe, iya nange Syekh Ahmad bin Hambal herangi. Manengka je tau ti maddoti, maddoti. Tuli kedo-kedo timunna. Macceppa-ceppa. Ya, kedo-kedo timunna, makkutanai Syekh Ahmad bin Hambal herang. Hei, denre patu perhatikakko sambil marrotiko, magi tuli kedo timummu. Aga, maga pakedo timummu naseng? Massikkiri ka. Sikkiri aga mubaca? Makkeda sikkiri astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Istighfar ti ubaca. Makkeda ti ubaca matteru, kada ubaca matteru. Dega ujama, ubaca maddoti ma. Ko de mewa ka ada ti massikkiri kasu tu. Makkeda Syekh Ahmad bin Hambal, tabe, siattaunni tapogau itu naseng? 10 taung. 10 taung. Aga na paedana? Aga muruntu selama iya tuli mubaca iya tu naseng? Iyaro ti ubaca iye we depa gaga parellokku lao ri Puang Allah Ta'ala de nakabulkang. Meloka punna bola, masya Allah, kana bolaku. Iya usahaku e mega pangellin. Ya. De umasessa. Meloka engka anakku, engka anakku. De nengka umasessa, akko engka upuelo, wellau ri Puang Allah Ta'ala, napakengkangekka Puang Allah Ta'ala. Masa, oh, masya Allah, mabbarakka tongeng satu naseng, Pak. Sikkiritta e. Nasengngi mero bawa ji. Maka, maga memangngi naseng. Engka siddi bali parellokku, depa nawerekka wita Puang Allah Ta'ala tu esso. Engka wacinnai ladde. Akkeda aga macinnai? Meloka melli putta buroncong. Naseng de, tania, tania putta buroncong wacinnai, tania. Meloka punna sapi 20, kada tania. Engka parellukku, engka wacinnai ladde siddi sewa-sewa, depa ta'wita namelo Puang Allah Ta'ala pakengkangekka. Makkeda aga ero, nasa ero wacinnai ladde kasi ero upuminasa ladde ro, melo ladde ka mitai rupanna yero yasengnge Syekh Ahmad bin Hambal. Lettu essoe nasengnge, depa ta napakengkangekka Puang Allah Ta'ala. Ipiro parellokku ro, yennangnge Syekh Ahmad bin Hambal, nukka songkokna nakakkang ulunna. Nakakka ulunna. Makkutanai pabbalu rotie we, magi takakkangi ulutta naseng, gara-gara iko na wengkekkue, de wissengngi aga ero tuli tareka lokkue gara-gara iko na. Makkeda maga memangngi naseng, iya'na yaseng Syekh Ahmad bin Hambal. Ndo, langsung lao nabau ajena. Nasaba nisseng makketo panrita marajai. Tania bangsana ye lecca i kampotta, mana kalettuku? Ya. Coba. Jadi, akko engka parellutta ri Puang Allah Ta'ala, engka tapuminasa seddi jama-jamang, kalloloe depa nabbene, solusinya perbanyak istighfar. Jandae depa nalaku, perbanyak istighfar. Arai siddi nalalaku, akkabettakki baca istighfar. Cuma idi watanna melo tokki pada nabinna Puang Allah Ta'ala, meki wajakes. Meloki langsung iwajake, sipitai langsung. Weh, kasi'na. Maboloni alinroku suju-suju, magi je ro kasi depa napallakkai ka Puang Allah Ta'ala e. Ya. Magi je ro Puang Allah Ta'ala depa nawerekka anak. Magi ro Puang Allah Ta'ala depa napasogi ka. Jolo. Jakke nawerekki Puang Allah Ta'ala sogireng, menre i bangka'ta. Padammaki Malin Kundang. Mega tau iwereng waramparang, tadinya sangat sosialis, sibenna yalengngi waramparang, we, aslinna kikkiri gellangnge paku jembatang. Ya. Maccami tu idi cerita makkeda, we, keddi payanu mbok sogina, ko wita kanja noton. Masa lo bottingnge. 20 cebbu. Coba-coba gere idi sogi, nairita. Ya, coba-coba idi sogi. Jadi kadang orang diberikan harta, diberikan anak, itu diuji ya, diuji. Ya, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Apabila harta itu, ya, anak itu kadang menjadi fitnah bagi kita. Ya, mega tau kasi mellau anak, de niwereng anak ri Puang Allah Ta'ala, engka moto tau silappo anakna, engkani narkoba, engkani mancaji pahalo-halo, engkani mancaji pangasapingnge, engkani punggawana pabbala motore mappajampingnge, engka manenni. Pusing mato, ih, cinnaku gereko. Ya, anak-anak, ero to mato mega anakna de le matoro i. Engka matoki kasi maddarari ri Puang Allah Ta'ala, we, kasi magi je, na de je ga anakku e. Ya. Banyak sekali kasus seperti ini. Ellaui ri Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar. Iyaro Puang Allah Ta'ala nisseng anu takkate, lebih nissengi Puang Allah Ta'ala aga tapparelluang. Lebih nissengi. Lebih nissengi na idi. Ya. Ini banyak sekali riwayat-riwayat ya. Ada satu terjadi di India. Ya. Jolo, siaka je mendeleng wettu. Mabila manekki jadi pole to bola sera manekki ga? Mate ni jolo campa pi. Ya. De to metta pangka molli ka lo manre nasu palekko. Ada satu peristiwa terjadi di India ini, di Kashmir. Ya. Ada seorang dokter ahli ortopedi, ahli tulang. Ini dokter ahli tulang ini suatu ketika dia mau berangkat ke Kashmir untuk mengikuti seminar internasional para dokter ahli tulang. Mellini pesawat, melli tiket, nappa meluttu sijak dengan jadwal yang sudah rapi ya. Kenapa tiba-tiba dalam perjalanannya itu, tiba-tiba pesawat itu terjadi turbulensi yang sangat luar biasa. Goccangi, kedo pesawat, akhirnya mendarat darurat. Harus mendarat darurat. Nasaba ko de, buangi pesawat. Mendarat darurat. Teppai koro mendarat darurat, satu bandara kecil, wettunna teppero pesawatna ro, dia memburu waktu, maka de 3 jam meni je urapi, 3 jam meni la urapi iyaro acaraku ro, cawe ni. Sementara 2 jam yang motoi, pole koe lokkoro. Onnangnge bennengnge de namacet pesawat ero, pas-pas wettunna. Ya. Tapi apa yang terjadi pada saat itu, terpaksa transit mendarat darurat di suatu daerah. Wettu ikoro sapani rental oto. Asa meloka rapi sijak 3 jam koro acara seminar internasional. Ya, marrental oto ni. Nappai 5 menit lari otoe, manengka oto baru buntu-buntu. Macet-macet. Apa melo dampengi sopir yang tabe. Saya minta maaf, ndak bisa saya lanjut. Kada kenapa? Kada macet-macet je otoku. Macet-macet otoku. De ulle pattaruki, de ulle lettu koro. Apalagi pada saat itu tiba-tiba hujan deras, tappa bosi loppoi, tappa bosi reddei. Makkeda dottoro ewe, naja nak tu. De na tu rapi seminarku. To leppana jolo maccinokku tu yolo, leppang. Leppangi maccinong, magi ronnangnge, wettunna leppang maccinong, Makketto-ketto ikoro punna bola ero kede, "Assalamualaikum," kede, "Waalaikumsalam. Niga idi?" Kede, "Saya adalah dokter ahli, kebetulan leppaka transit, mendarat darurat pesawatku denre. Meka matteru marenta loto, oto pe mamogo si, tabe meka kasi macinong. Macakke ladde usedding perasaanku." Kede, "Iye, tudanni iburang kiteng." Lokani ero ibu ero, miburang iteng, napassurang. Ya, minunni teng okoro. Magi nangero, wettunna mattengnga minung-minung teng iye nange dottoro'e, tappa engka anana ilaleng bola ero tuli terri-terri. Makkutana iye dottoro'e, "Magi anakta? Engka je wingkalinga tau terri koro ilaleng ro, magi?" Nasawe kasi, "Ero anakku ro. Metta ladde'ni, mapparelluki dottoro, tapi de nerulle kasi lo maddottoro nasaba de je gaga mengkaiki." Mai de telo maddottoro, de gaga duiku. Apalagi di sini dokter ahli itu sangat-sangat berat. De ne tanya bangsata majai. Makkedai yenang, terus, wedding ga wita? Nasa iye, wedding. Loni mita nasala jurusakku ladde iye. Iyena nasala se jurusakku ina metta ladde ni wassikolang iye we. Tennanni, Bu, gampangi. Cinampa lo ure anakta. Jolo ucappuri tekku. Ya, ninung tenna, pura. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Ringkas cerita, ini ibu ini diobati anaknya, de napaja tuli mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Melo doang ri Puang, terima kasih Puang, terima kasih Puang. Herangi dottoro'e we. Mamuci apa aja matterima kasih ku Puangmu magai. Nasengiro iya de ulle majai dokter ahli e, de ulle pakengke kasi dottoro e ku bolaku e, de to ulle tiwi anakku rumah sakit nasaba de je gaga mengkaika. Tuli massikkiri mabbawa, istighfar mabbawa, matteru wello ri Puang Allah Taala, e Puang, e Puang kasi alekka solusi. Ya. Alhamdulillah, de to lo rumah sakit, engka dottoro e leppa bolaku. Ternyata kesimpulan yang bisa ditarik pada cerita ini bahwa dokter ini terjadi turbulensi, kegoncangan besar di pesawatnya, mendarat darurat gara-gara istighfarna yenang ibu. Ya, jadi tabe ibu-ibu, pamega istighfarta, engka mana kallolo, salah lama. Ya, tappa lo madduta bajang doe, nyawa pa nyawa. Ya. Idi pema bapak-bapak e, iro do, de naga harapang papoji. Ya, coba-coba gare, pamega istighfarta. Ya, tambah-tambah itu cedde hettona galutta. Insyaallah, kamana tappa makkunrai makkeda, depa gaje tu. Kada depa je mage, depa je gitu mabbene, kada aja, engka gaje tau tapoji, kada iko tomi aja tu cia, makai loku e. Ya. Istighfar moki, ini kena misseng. Ya. Ini banyak sekali riwayat yang kita temukan dalam beberapa literatur ya. Fadilah istighfar ini, Allah memberikan solusi kepada orang-orang yang butuh. Ya, cuma idi we kasina. De risseng kedoppana je istighfar ki. De metto je pahang ya, ayat istighfar. Ya, makanya mulai melalui momentum perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabe tabekeri aleta iyaro. De nasiaga angke'na dita itu ko rekenitta ta 100 juta, 200 juta, 1 miliar, de. Esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyaro barakka'na, iyaro appalanna istighfarta, salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimat la ilaha illallah, melo isapi asogirenna to sogie, manessa ciaki. Manessa ciaki. Iya. Tidak menutup kemungkinan mabelai maccaiya tappata, cayyana tappata, tanrerena matu posisitta ri olo arajanna Puang Allah Ta'ala naiye to sogie. Naiye profesor e, wedding jaji mabela, mabela kanja nonrotta. Ya. Makanya melalui kesempatan ini tabe, pada tapahang ya leta. Malampeni umuru nawereki Puang Allah Ta'ala, de nerisseng makkeda baja sangadie nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Mega tau madising, kemarin malam di Makassar itu ada orang terkaya di Makassar. Bayangkan, orang terkaya di Makassar kecelakaan di flyover. Mobilnya itu, harga mobilnya itu Land Cruiser 2 miliar 700 juta. Ellinna otona ro. Iya. Baru-baru melli bola ko Tanjung Bunga, melli bola ko, melli bola ko, melli ko. Talliwa egana, aga ba jamanna iyaro pabbalu, pallu basa. Ya, pabbalu, pallu basa. Ya. Tapi cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecelakaan mobilnya, engkami oto matoa, oto pada oto nalapanna. Macoapi kapang, lapanna ko ditegato? Ya. Macoapi ni oto nalapanna ro, maddarumpu, maddarumpu karena leppo'na mabolong, akhirnya de nite makkeda oto toa pale iya namba i monrinna poncinna iyaro anero, terontong ero. Bonyo otona. Mate benena, mate topa anakna. Ya, dan dia juga masuk ke dalam rumah sakit, rumah sakit. Ya. Artinya, de narissa makkeda yasengnge umuru napinrengimi Puang Allah Ta'ala ko meloi malai nalai, malai nalai. Ya. Kemudian peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, bagaimana kita meneladani beliau, mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu adalah orang yang sangat empati. Nabi adalah sosok yang selalu mementingkan orang lain daripada dirinya. Maladdai napatuju tau laingnge na alena, de napada idi tabbalena, maladdai patuju alewe na tau laingnge. Eko mappabukai masiji e we. Alena jo tappa mala bakoro, nala nasu saping, natillo bolana, imonri topi, ai, itu temu. Ya. Banyak seperti ini. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadang purai mannasu benena ri bolana ro, tappa engka tau kasi-asi jokka mirellau, nabbere maneng iro kaju purae nanasu Aisyah ro, alana tala maneng, padahal alena lagi parellu. Ini dalam bahasa Al-Quran dikatakan, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Rasulullah itu adalah orang yang sangat empati, orang yang sangat peduli. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, lawi ri pasae. Ya, ko babanna pasae ro, tappa engka ibu-ibu melli aju. Ero ibu-ibu e melli aju, dokko to cecceng. Iya tona matoa ibu, de nulle mangessangi, mega ladde aju nelli. Siladde sio ero ajunna ro. Pura iyaro ita ko Nabitta, kada wae, karena ibu-ibu melli aju deje nulle makka pasti ero. Lo Nabitta. Tabe, Bu. Sausa'iduk, saya akan membantumu untuk mengangkat kayumu itu. Ame tiwirakki lisu bolata, moro bolata. Makkeda korona e. Tiwirana pale. Tiwirana nessani Nabitta ero aju ero. Sambil jokka-jokka nessangi ero ajunna ibu ero, iye nangnge ibu, ibu macapila. Ya, macapila. Pada capilana ero. Akkapajemma tu ada jadi waseng. Ya. Talliwa capilana, dala yesseng topi ajunna, de napaja tuli newada ye Muhammad e. De nisseng makani je to ye anak muda e, napodangi nasa he. Engka tu nasa yaseng kallolo koe, urane, ja lalo nasa macueri roang, Muhammad tu sana majasi paladda tu. Aja lalo. Aja lalo meo bergaul. Napangaruhi ammako, de nagaga cau jai tu tau e ko kampong yaseng Muhammad e. Ero kasi Nabitta. Ki nessammui, nessammui kada iye, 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 iye. Ka iye, iye mani aga je tana najumui. Lettu bolana napasessoni. Koni ko tarongekki, Bu, yang kada iye koni tu. Terima kasih, Nak. Asa tarna apa medde. Pas melo medde nange Nabitta ro, tappa gin, sadar ibu na kaya, "Nah, nah, nah, nah. Terima kasih, nah. Jolo je, maje mentah masih jalan ada medde." Maga memang ini. Ada. Niga semmu. Niga semmu. Naseng, "Mappamula nang itu akar ke ajuk tak. Itu mammuce e. De napaja ti mugoreng-mugoreng itu Muhammad ayakna taunna." Tappa tak makkapuru aninna ero ibu ero. Natapatetteki pakkita Muhammad. Purana napatetteki pakkita, makkeda, "Tongeng iko Muhammad?" Kada, "Iya, tongeng Muhammad." Naseng, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Ternyata pale mabbale-bale maneng mi tau e. Tau kanja ladda kosa. Tama selleng. Ini empati. Ya. Kemudian suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada kebiasaan Nabi itu, yakko elei ti lo sappa tau kasi-asi, napanrei. Apalagi ko Madinah ro, Engka tau kasi-asi koro mancaji langgananna mettona Nabitta. Kasi-asi degaga tau panrei, tau buta. Buta. Dijokka Nabitta, nene ele, jokka timpui kasi, natimpu. Mapanre iya. Engka siaga tana iyaro kinapanre Nabitta ro, lama kelamaan, narapi pasukanna Nabitta, mate Nabitta ro. Nappa sadar ri Ali, makkeda Ali, mate Muhammad, engka je kebiasaanna biasa tilo timpu iyaro tau buta ikkuri. Alena lo mala nanre, nappa lo to natimpui. Natimpuni, kikacawa-cawani ero to buta ero. Jadi timpuni. Wettunna nappai kedua itimpu, tappa natolai. Naseng, "Niga iko?" Makkeda, "Maga memang," naseng, "de napada iyaro toli timpui ka lebe ero. Pakassara batemu iko. Batemu timpu ka samana me taddempe maneng isikku mutaro." Ya. Orang buta ini yakin kalau bukan lagi orang yang selama ini menyuapiku. Niga tau iko, tegi lo iyaro tau ero. Moddani ka koro tauwe, makkeda Ali, sare'na esso mate. Mate kasi. Makkeda niga memang je ero, makkeda Muhammad ero. Iyanaro surona Puang Allah Ta'ala sella kasi mate pale to kanja. Niga iko, kada iya'na Ali. Ya, coba perhatikan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah sosok yang lebih mementingkan orang lain daripada dirinya sendiri. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Iko meloki paratte i matu iye, degaga to makkabetta tello. Ya. Idi to bala serae terutama, ipunri lo mane ro pole macero. Tabe lo mani mala tello e. Tapi matu coba gere mita Pak Musa de coyolo maraka banteng. Ya. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Gara-gara ayat ini muncul istilah Jumat berkah. Di kota-kota itu, penjual-penjual orang-orang kaya itu melli nasi kotak. Ekko Jumai jokkai mabbagiang ko ri lalangnge, sappa Pak Beca. Termasuk saya, biasa ka ujama riolo siba beneku ro. Ya, tilo melli nanre, nasi bungkus. Pura ero tiloni mabbagiangngi, iye mi bawa, baya watanna ya beneku, de namelo malengngi ko malolo mopi te. Bapak, ko meki mabbagi nanre matu. Sara'na harus tomatoa, mau benni, tasuro toi micawa tita isinna. Yakko engka mopa isinna nasa aja talengngi. Ka jama-jama wa tassai. Jaji ero bau tungke tilo mewa ada Pak Beca ko witani reke pada iye ara yoloku de naga isinna. Walenni. Ya. Hadirin yang saya muliakan, kenapa saya sampaikan seperti ini? Engka mana dalle polaiki, pole ammani mallanra, pole ammani makkaja, penno bakata, sementara engka bali bolata, degaga nanreang. Tajulluangngi jolo iro, tajulluangngi jolo. Hei, poleki je makkaja bali. Meammaki manu, kaga sabutta ko tu, kebale lo tala he. Ya. Sebelum panonno pasai lo minung pittei. Ya. Itu. Iyanaro to mammaulu, iyanaro sipa'na Nabitta ro melo itte-itte. Mudah-mudahan namasei manekki Puang Allah Ta'ala. Aja no metta nasaba baja iya, meka lo Mekah. Ya, saya mau berangkat besok ke Mekah. Ya, mohon doanya. Kami membawa rombongan Belawa sekitar 66 orang. Ya, insya Allah besok pagi jam 8, jam 9 pelepasan di Masjid Darussalam. Wettu nanunda Kak Pak Musa, Kak Pak Musa memokka lo paksa mangi kore, ajokanna Pammekkewe, supaya sisa mana tama Belawa. De wissengnge, makuttu ka tattama Belawa selama mate emmakku. Ya, degaga wisseng mala lasang. Biasa ko mettetta de utama pole utama Belawa, mattelepon makku, "He, aga mana timur suku tu, mamuca mewa ka sita." Makkukku de naga telepongi ka. Ya, de naga telepongi ka. Makanya tabe iya engkai mopa tomatoanna, aja lalo kasi. Carinne tomatoatta. Seandainya ada orang tua yang dijual 1 miliar, welli makku, 1 miliar, 2 miliar, welli. Alamare orang peraku, palisuakka pe mamakku kue. Ya. Tabe. Saya meyakini bahwa ko deni gaga tomatoatta, tattutu ni pintuna suruga sidi, lalang tama suruga sidi. Sappaki baba laingi. Ya, ini yang saya rasakan selama ini. Sudah tidak ada orang tua. Ya, akhirnya, Dena, artinya dena gaga daya tarik nangnge. Ya, untuk bisa, biasa ko pura malleppe te napassaki tama. Passaki tama. Pole ka Mekka, napassaka tama. Ya, tapi pole na Mekka biasa dena ga mattalipong. Ya, paling ketellu pi mattalipong Haji Amal, mamuca tama. Ya, matokki tu me ko sita-sita, nappa ka tama, ketellu pi. Tapi ko kesisa mi de tama. Ya, sebab aga je, egana urusan. Tapi tabe, banyak sekali orang-orang sukses karena memperhatikan orang tua. Banyak sekali profesor-profesor di Makassar, orang tuanya di Tete Aji, nakkattai pole Juppandang jokka subuh, lettu bawa Tete Aji, baui mai majjama tomatoanna, nakaddaui, nabaui, nappa lisu memang, "Mak, ka lisu memang, mega urusakku." "Ih, aga je tu, anre mukko jolo," kada. "Aja na, Mak. Lo metto, Mak, bang mewaki sita." Orang dari Jakarta, sengaja dari Jakarta, ada teman saya dari Jakarta, setiap bulan nakkattai lisu matteru lo telle, lo ke bawah sappa emma'na, naboi emma'na, itu lisu memang. Idi, sibolani itu tomatoatta, sibola mopi tomatoatta, de napaja tu tabenta-benta, tagerak-gerak tomatoatta. De gaga tomatoa ibal. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, pabbarakkai addepungetta iyewe, madeceng sikolata, madeceng masijitta, madeceng wija-wijatta, insyaallah weddingngi nassabari nato siwollong-pollong matu ri lalenna surga pammasena Puang Allah. Syukran ya Syekh. Syukran bihudurikum fi hadzal makan. Hadza wahid min Ma'had As'adiyah far' min Singkani Wajo, ismu Ma'had Hilaluddin As'adiyah. Natamanna lakum an tazura fi marratan qadimah, marratan saniyah fi hadzal makan. Wa humma minal mazhab Syafi'i, humma min mazhab Syafi'i, wa ahammuhum andu mazra'ah, fi mazari' hina kathir, wa fi bahar kaman. Sismu sayyad, sayyad. Humma sayyadin, wal hurma hadha min majlis ta'lim fi mantiqat Belawa hadha, fi far', innama fi ihtifal maulidir rasul kamisi hadha, humma yad'u ala kulli majalis hayji fi makanin hina, lamma ihtifal maulidir rasul fi makanin ukhra, asy-sya'bu fi hadha yaruh kaman hinak. Syukran wa iyyakum wa tasyuf ats-tsaqafah Indonesia, khususan fi Sulawesi Junubiyah. Marhaban bikum fi hadzal makan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.